Acha sir, norok no to kwtal pod bagwi rijak bai kha, abo to chwng nugwi mankha, abo to belai belai kheno hambai, nono bo chwng sak baithang chini channel ni, Swrang Jati ni channel ni wngwi, hwnkhe tabuk to nwng Jonojati Morcha ni state president, hwnkhe tai Ambasa block chairman, hwnkhe age to MLA tongmani. Hwnkhe chwng obono kisa chini Swrang Jati ni TV ni porda o je khwnarina muchungo nini khorang twiwi je 2018 ni swkang eba 2018 ni pore tabuk teisa, tamo hwnani sorkar, mane nwng to MLA wngliya, mane taklai Bidhan Sabha, 2023 ni Bidhan Sabha o. Hwnkhe tabuk to kubuni party, er mane Tipra Motha tabuk borok achukjak Ambasa Bidhan Sabha o. Hwnkhe lai thangnai poristiti bai tabuk bortoman poristiti kisa swk phellaimani kokrok salaima khwnao sir, nwng obono bahai kwlai nuk, nwng kaisa MLA kwcham wngwi. Jeta khwnamani abo kubuino. Ghotona wngkha 2018 ni swkang ebong 2023 ni ulo. Kwcharo 2018 hoite 2023. O 5 bochor bisiba ang Ambasa Bidhan Sabha kendroni ang MLA. 2018 ni swkang Bamfront ni MLA tongmani. Ebong 2023 o aro Tipra Motha ni MLA wngkha. Hwnkhe kwcharo je 5 bochor, 18 hoite 23. O 23 bochoro ani jeta 5 bochor. 5 bochor. Aro Ambasa basini onek din, dirgho din ni je somosya ebong dabi. O dabi ni bisingo joto ni bisi kotor dabi wngkha Ambasa bazaro watwi ni somoyo kisa watwi ba khaino aro Ambasa bazar ei twi pungwi thango. Twi lainani lama kwrwi, dukan nok rogo, nok buini nok bising rogo twi habo. Abo wngkha ekta khub kotor issue, borokni problem, dabi. Tei kaisa problem wngkha Santipara, Ambasani Santipara bo thik abo haino. O watwi ni somoyo hwnkhe joto twi aro joma wngwi buini nok rogo habaio. Nogo tang tongnani jaga kwrwi wng thangbaio. Aroni bororok ei soronarthi mano. Hwnkhe abo wngkha Ambasa elakani jotoni besi kotor ekta issue tongmani. MLA wngwi 18 o ang MLA wngwi phaikha. Ang puilano o duita kamno ang gurutto riwi ang yago nakha. Yago nawi abo already kam paikha. Ambasa bazarni kam almost complete. Hwnkhe tei kaisa Santiparani je twini somosya, abo bo kam romjak kha, abo taklai bisio abo painai. Abo birat ekta achievement. Abo 18 ni swkang Bamfront rok je somoy khomota tongphuru, borok o duita somosya no borok kunu kichu khlai manliya. Kintu 5 bochor ni bisingo no ang o abo khlai rikha. Tei kaisa wngkha, bibinno jagao connectivity ni, ei bridge kwbai, bridge kwrwi, borok yangnani ainaro thangmaya, ainani yangnaro phaimaya twi. Abo hai koyekta jaga tongo, jemon o Betbagano. Age RD bridge swnamwi rimani sorni bridge, o sorni bridge washed out wng thangkha. Abo pore ang aro kwtal khlai Bailey bridge rikha. Ayang Gobindo Tila, Tila hino ayang, ei, Ambasa, tamo sanai, ei Jela Porishod office ni laioi yagra phaijeng kaisa wngkha tongo, Gobindo Tila hino, aro bo haino ang nukha, nukmani pore aro bo ang kaisa RCC bridge khlai rikha. Thik abo hai khlai ang lama tama rok bo onekta jaga oi jemon 4.5 mile hoite ayang, ei, Pushparam, Doboram phai thangmani lama, ayango chini borokni bosoti. Ayango bo haino kuno it soling lama bondo kwrwi. Ayango ang it soling ni bebosta khlai rikha. Hati matha hino kaisa wngkha tongo 2.5 mile. Aro bo yangnani ayang naro thanani kunu bridge kwrwi, watwi phaiya khe ayangni school ni student rok phaimiya, thangmiya, laisolai manliya borok rok. Abo hai condition, aro ba ang kaisa RCC foot bridge taklai sanction khlai wngkha abo, ani somoy ang mo khlai abono. Omo to prai Gonganagar kasa kasi thang sogwi o, motamoti. Ang 9 mile porjonto ani elaka, ang thik ang joto jaga no, bishes kore interior jekhane durgom, chini ei pahari elaka, ang o jaga rokni development bagwi ang onek kichu chinta khlaikha ebong onekta ang khlai mankha. Pasapasi 2015-16 ba 14-15 financial year o 1 koti 30 lakh da 35 lakh rang sanction wngmani block building ni bagwi. O amolo, Bamfront ni amolo borok o block building ni kam khlai rimaliya, yago naimaliya borok, karon borok jaga rimaya. Block building ni bagwi borok jaga rimaya wngwi o rang kiphilnani obostha wng tongkha. Mane jaga se kari maliya ta borok. Jaga kari maliya borok. Aboni pore ang SDM no twiwi o somoyo tabukni Gumoti ni ADM JB Duati o somoyo SDM tongmani. Bo bai chwng jaga nailaikha, bibhinno jaga naiwi tabuk je jaga wngmani block building tabuk je jaga, o jaga o chwng nailaikha, naiwi abono khlaikha. Ebong corona ni somoyo 1 bochor ni bisingo ang block ni building ang complete khlaikha. Omo to jut jaga rok hwnkhe bo wngya na bwle sir? Jut jaga ya, aro khas jaga, government land, government land no abo khlaikha. Pasapasi connectivity ni bagwi ang onek lama no ang bridge bai ang connection khlai rikha. Abo lama bai connection khlainani bahana hai plan tongmani. Kintu durbhagyo bosoto 23 o tai ang election no ang compete khlai liya. Ei karone aro phaikha tabuk Tipra Mothani MLA wngkha. Tipra Mothani MLA wngmani pore tini 1 bochor prai wngnani nai tongkha. Development work tabuk bo kunu kichu nukjakya kho. Khlai mani kunu kok khlaiya, kunu kichu development work tabuk bo kwrwi kho. Hwnkhe tabuk jemon lama rok, carpeting, metalling aborok bo wngwi tongo, ang khlai tongphuru oi Bawila bosti phajing rogo ang onek lama ang khlai rikha. Abo wngkha ani wngkha. Tabuk o 18 bai 23 ni kwcharo je kam wngmani 1 bochor wng thangkha, tabuk bo o kam abo hai kunu kichu development work tabuk nukjakya. Aboni swkang to kunu development work wngo hinwi saji maya. Abo wngkha ghotona. Hwnkhe sir, oboni bisingo tei kisa kok bising bwsang khwnao ba borok prokasyo bo samani tongo, chini media rogo bo samani, Tipra Mothani kisu leader rokno je block chairman, nwng Ambassa block chairman no twi nono kisa kok samani nwngbo khwnai mankha na amo kisa, mane bahai khlai jehetu boni sorkar si Ambassa Bidhan Sabha o kwrwi hinkha khai ADC area ni phano, mane borokni dolni borokno borok block chairman rinani muchungjago. O dolni si wngna nango hwnma kok sir bongni khe. Na, abo borokni joto borokno Pradhan Mantri wngnani muchungo, Rashtrapati bo wngnani muchungo, Mukhyamantri bo wngnani muchungo. Wngnani muchung haino wngya. Bini joggota tongna nangnai, bini jothesto bini abo tongna nangnai. Ei borok wngnani muchungo abo kaham kok. Na. Abo wngnani muchungo abo alada kok. Kintu jehetu sorkar BJP ni, BJP ni sorkar, BJP ni sorkar sabono BAC chairman khlainai, sabono panchayat samiti ni chairman khlainai, sabono tamo khlainai, abo government chinta khlainai. Borok sabo ba, borokni kunu kichu se kwrwi. Borok ADC o borokni sorkar tongmani pore bo borok kunu kichu khlaimaya wng tongo tabuk. Tabuk kichu khlaimaya borok. Tamo khlaikha? Hwnkhe borok khlainani muchungo, wngnani muchungo abo kunu kok ya. Wngnani muchungwi, muchungnani kok khai alada kok. Muchungwi mano abo kunu. Borokni kok to sir, ko norok sorkar riya bagwi se, norok yago twi tongma bagwi se ADC o rohorjakya, rang puisa rwjakya, je samungni je rang puisa rwjakya, amtwi rok kok silsao ta borok. Rang puisa rwjakya hwnkhe yakai rikhe nwng tamo bwla, hwnkhe je development khlainai borok khlaiya no. Development tamo khe khlainai hin sao ta sir, bong kok silsa mungkha hai ta. Development, develop ni bagwi kunu samung si rwjakya. Borokni development tamo? Tabuk ekta kok sana ang kintu kebono bektigoto akromon ang khlaiya, bektigoto somalochona ang khlaiya. Tabuk kokni kok sana thangkha khai ekta kok sana nangkha ang. Nini kokni poriprekkite ang tabuk sana naio. Borokno development ni bagwi Khumulwngo 30 koti rang rijak kha hospital ni bagwi, sastho poriseba ni bagwi. Abo biyang thangkha o rang, o rang kwrwi. Tabuk ekta ADC bhavan swnamnani hinwi Agartala o ADC bhavan ugo khlaina bagwi borokno rang rijak kha. Tabuk o rang bai thangwi Shillong o se khlainani kok. Shillong o jodi ADC bhavan khlaiya khai, ani Tripura ni tamo lab wngnai? Abo borokni khai joto tini ek ekjon MDC, ek ekjon EM ba bai naidi. Borokni gari ari, borokni kaisa kaisa nok thangwi naidi tabuk. Age borok tong, tabuk tamo tong. Tabuk tamo khlai tong. Khe borok to just nijerani bagwi simi se borok chinta khlai. Jonogonni chinta khlaiya. Jonogonni chinta khlaiya khe borok tini abo hai khlai khlai khamu. Ei kisudin swkang, ei koyek mas swkang, jeta sastho, ADC ni sastho ei bibago ngo khlaimani, ei niyok nang khlaimani. Aro ekta proshno kasaka aro. Aro joto Debbarma simi se aro nursing o, sastho doptor o nursing ba onanno ngo ei pod ni bagwi interview khlaijakmani, interview khlai chakri rijakmani sudu Debbarma simi se. Ani proshno khai, ADC ki sudu Debbarma simi da tong ba? Aro to bibinno subcaste ni borok tongo. Bibinno subcaste Halam tongo, Riyang tongo, Chakma tongo, Nuatia tongo, onek ek 20ta subcaste. Hingke sudu abo ki Debbarma ni bagwi simi de ba? Abo ki Debbarma for, reserve for Debbarma? Abo twi to kok wng kha. Chwng saya, abo borokni kok no. Borokni kok no rwgwi no ang tabuk o kok sao. Abo kok. Bwskang salo je, tabuk to thik ase Motha tongo o Ambassa Bidhan Sabha o, MLA bo tongo Tipra Motha ni no. Hingkai samung bwtang rok to borok khlai tongo hinwi borok jotoi borok bo sao. Hingkai norokni mokol bai le srai srai bahai khe nukjak tong? Ani mokol bai jemon temon public sanai. Ambassa elakani borok rok sanai tamo wngwi tong tamo wngya. BJP ni somoyo tamo wngkha, tabuk tamo wngwi tong. Abo public se sanai, jonogon se sanai. Akhe bahai ma tong ba sir norok le jodi no. Ani mokolo tabuk bo ang kuno kichu khlaimani nukya kho, kuno development. Bwskang to eko Lok Sabha tongo, aboni pore hingke teisa ADC election wng sanai. Wngnai, wngnai. O somoi jonogon chinta khlainai. Sabono rihakai jonogonni lab, sabono rihakai elakani lab, sabono rihakai rajyoni lab, jonogon chinta khlainai. Hingke Ambassa Bidhan Sabha no sir, nongni taisa mane nongni yago ba nongni samungo phanangna mano omo hai choda nongni chongma 100 bar, 100 bar phainai, o sujug phainai taisa. Mane Tipra Motha rok tabuk tongano 5 bosor. Hingke borok bo nainai belai tei 5 bosor. Hingke norok obono bongni yakni sokomor da mano o Bidhan Sabha no? Abo cho ani kok ya. Abo jonogonni kok se. Elakani borokni kok. Borok tamo nai, bo development de nai na tabuk jerokom tongmani ahai naio. Naki o 5 bosor swkang jeta wngmani ahai naio. Borok chinta khlainai. Karon emon onek kichu remote area o ang twi ni bebosta khlaikha, drinking water, DWS ni rig tlangkha, jekhane rig tlangwi drilling khlaimani pore layer maya, abandon wngkha. O jaga o innovative twi ni bebosta khlai rikha. Jemon Khotango, Khotango khlaikha, yango Khogendra Roja khlaikha, yango Don ei Nightingale laioi, ei tamo, o jagani mung ang thik muitu wngya tongkha. Abo hai jaga, abo hai jaga rogo chwng jekhane rig thangmaya, o jaga innovative bai chwng twi khanani bebosta chwng khlaikha. Hingke sir, norok to jonoprotinidhi hingke sai khna manna, sai manna, srai srai je tabukni je poristiti je. Oi je, o Kumardon, Kumardon. Kumardon para tongo ayang. Kumardon. Hingke sir, ani kok hingke norok to tabuk jonoprotinidhi hingke norok khnai manna, sai manna je jonogonni chahida tamo. 1 bosor wngwi to thangkha, nwngbo sakha, jotono sai mano je Tipra Motha Ambassa Bidhan Sabha boni yago tongmani. Hingke jonosadharon mane tabuk tamo sa, o je mane poristiti tamo bortoman ni? Na, tabuk to je kisa misa je khnamani to kuno kichu kwrwi, kuno kichu development work kwrwi, abo haino khnao. Ebong o aroni Ambassa ni zonal ni chairman, bo age o ayang VC ni wngkha tongmani, Komolachora VC ni chairman. Ei, bo to bo bai Bini bukhuktwi onek somoi ang bibinno channel o ang nukha. Development work rok wngya, bibinno borokni Tipra Mothani borokrokni bukhugo se borokni khubni kok khnakha. Abo ani kok ya, abo ang channel o no nukha, ang YouTube rogo nukha. Dholai zonal chairman sir nwng samani ang bai tongo, Premlal Molsom. Premlal Molsom. Ang bini bukhuktwino ang khnakha, abo bibinno channel o ang nukha, ang abo bui samani kok bo ya, abo channel ni kok. Hwnkhe abo ani thani kichu kwrwi. Channel o to abo to chwng swlamya ble sir, borok samano se chwng. Borok samani no. Abo borok samani no abo phunukha. Je aroni je chairman Premlal je samani kok, abono nukha chwng channel ni madhyome. Hwnkhe tei jonosadharon bo nugwi abono chinta khlai tongo, ba chinta khlaikha hai ta. Belai kheno hambai sir, jora mankhe chwng teisa haino hai phai phainai. Thank you.